hablar con los otros helicópteros y con el control. Entonces yo no estaré escuchando ustedes. Si necesitan hablar conmigo, solo toca mi hombro que miro de estamos abajo. ¿Okay? Tenemos los puntos que se ha permitido a sacar los pies afuera. Voy a hacer eso. La mano abierta significa que pueden poner las piernas, los brazos y los teléfonos afuera del helicóptero. ¿Okay? Cuando cierro las manos, piernas, brazos y teléfonos adentro y vamos a los puntos. ¿Vale? Por favor, no saquen nada de los bolsos para que no vuele fuera del helicóptero. Y los óculos, todo el tiempo de justo. No se puede sacarlos para que no vuele fuera. ¿Vale? Muy bueno. Cara, não vai entender aguardar essa situação, ok?
gustaron. Bueno, gracias. Hasta la próxima. Gracias.